Kua koke anō te whai a te Pāriha o Raetihi kia whakahoungia ai te whare motuhake o te iwi Mōrehu o te takiwā. He mea takoha te whare whakamoemiti ki te Hāhi Rātana i te tau 1920, he mea hanga hoki hei kape o te temepara ki Rātana Pā. Kua koni atu i te 100 tau te whare whakamoemiti e tū ana hei whakaruruhau mō te iwi nō rātou ka hui ki te wānanga, ki te ako, ki te whakanui anō i te ahurea, i ngā kōrero tuku iho, otirā i te māramatanga. Ka kotahi miriona tāra te nama hei whakahou i te whare. Nā konā te whakaheke werawera a te iwi Mōrehu huri i te motu, ki te kohi i ngā pūtea e ora pai ai te whare motuhake nei mō te āpōpō o te iwi te painga.